بسم الله الرحمن الرحيم. 72-нчи бёлюкге Нузгьатул Муттакъиндан 613-нчю гьадисге гелгинчеге. Бу бёлюк тагьримул кибр, тагьримул кибри вал иъжаб. Уллулукъну, оьзю-оьзюгер адам тамаша болмакъны гьарам этмекни гьакъындан тюшген Къуран аятлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك дей Аллагьу Таала, шо дей. Бу дюнья тюгюл адамны гётереген, энишетеген. Аллагьу Таала, она ахырат. نجعلها, шо ахыратны этежекмен дей Аллагьу Таала. للذين, олай адамлагъа, لا يريدون علوا, ер юзюнде оьрлюкню сюймей, башчы болуп, ону булан сюювю ёкъ. Шогъар оьр болайым адамлардан деп. ولا فسادا, пасатлыкъны да сюймей дей. Неге пасатлыкъны айтды Аллагьу Таала? Неге тюгюл адам оьр болгъанда, оьктем болгъанда бек пасатлыкъ этме башлай. Бу адам оьз башына пасатлыкъ эте буса, гиччи адам, оьр болмагъан адам, онуки гиччи кругда бола пасатлыгъы. Амма адам гьаким болуп, башчы болса, о яман затны нечакъы бола буса ачыкъ. ولا فسادا дей, пасат затны этмегенлеге, والعاقبة, ахыры буса Аллагьдан къоркъагъанлагъа деп Къуран аят. Сонг да дагъы да Аллагьу Таала айтагъан Къуран аят бар: ولا تمش في الأرض مرحا, сен ер юзюнде юрюме деп айта, оьктем болуп. إنك لن تخرق الأرض, сен топуракъны ярып йибермежексен. Дюнья оьзю шонча гиччи зат, сен ерни ярып юрюп болагъан тюгюлсен. ولن تبلغ الجبال طولا, сени узунлугъунг, узунлугъунг тавлагъа да етишмежексен. Сен инсансан, не болса да сен инсансан. Бир еринг азына башынг тынг деди, замкать этди, инсульт болдунг, паралич болдунг. Битди сени ишинг. О саялы инсан даим тавба этип турмакълыгъы секундну ичинде адам. Алимлер, докторлар айта, учёныйлар, адамны юрегинде дей, адамны чархында бир зат бар дей, 100-ден 100% ишлеп турма тарыкъ. Эгер шу 99-гъа тюшсе, адам оьле дей. Яда 100-ден 101-ге чыкъса, оьле дей. Адамны шончакъы да органларыны арасында бир затлар бар дей шу. Докторлар токъташдыргъан. Она шолай адамны яшаву. ولا تصعر خدك للناس. Дагъы да аятда айта Аллагьу Таала: сен яягъынгны дей, булай бурма дей. Масала, бу алкаш, я бу мени еримден, бу кимдир деп, яягъынгны бурма дей инсанлагъа дей. Неге тюгюл эсе, балки о адам Аллагьны алдында ахыры сенден яхшы боламыса да билмейсен. ولا تمش في الأرض مرحا дей. Ер юзюнде сен олай айланма. إن الله لا يحب, Аллагьу Таала сюймей дей оьзюню булай тутуп айланагъанланы. Имам Шафии рагьимагьуллагь, гьадислеге гелгинчеге бир-эки хабарлар айтайыкъ. Сакъалын гёрюп имам Шафиини бир душман адам: «Гьей, имам Шафии, – деген, – шу сени сакъалынг яхшымы, яда сыйырны къуйругъу яхшымы?» – деген. Бу неге айтды? Эдепсиз, мысгъылламагъа, туртмагъа, провоцировать этмеге шону сёйлей. Имам Шафии айта: «Валлагь, шу сакъалым, – деген, – эгер сырат кёпюрден оьтюп, женнетге де гирсем, Аллагь гечип, – деген, – шу мени сакъалым шу сыйырны къуйругъундан яхшы. Амма шу сакъалым булан, – деген, – сырат кёпюрден де оьтмей, жагьаннемге гирип гетсем, шу сыйырны къуйругъу менден яхшы». Шону булан шу адам оьтюлген. Рамазан Бути рагьимагьуллагь, мен кёп айта боламан, шу насигьат этген еринде шону атылтды. Оьзю булан бирче 80-ге ювукъ адам оьлдю. Къурандан насигьат этген еринде. Шу айта: «Мени атам бир керен межитге гирип барагъан заманда, – дей, – бир гюнагьлар этип турагъан, яман юрюген адам бек пашман болуп межитден чыгъып бара эди. Шонда атам айтгъан дей огъар: „Я, не иши бар?“ – деп. „Валлагь, шу адам бар межитде, къувалады мени, сени йимиклер гиреген ер тюгюл“, – деп айтды. Атам айтгъан огъар: „Сен не билесен? Оьзю не биле деген, балки оьзюнден сен яхшы бола аламысан да. Аллагь сагъа яхшылыкъ сюймеген буса, сени шу межитге гелтирмес эди“, – деп, шолай арив сёзлер айтып, шу адамны юрегин алды. Къайсыныки яхшы болажакъ да, межитдеги адамныки яхшымы, онуки яхшымы гьали? Муса алейгьиссалату вассаламны заманында Бани Исраилде эки адам болгъан. Бирисине айта болгъан шакъию Бани Исраил, Бани Исраилланы лап талайсыз адамы дей болгъан. А бирисине такъию Бани Исраил, Бани Исраилланы лап яхшы адамы деп аты болгъан. Баягъы о яманы яхшысыны къырыйына геле, бир дуа этдирме сююп гелген деп айта. Оьзюню де юрегине Аллагь яхшы гьал салсын деп. О гирип гелегенин гёрюп, «ابتعد عني, гет, ари гет, сени яманлыкъларынг магъа ёкъмасын, чыкъ», — деп къувалагъан деген. О заман Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа вагьй этгенде бу хабарланы эсгере: «Гьей Муса, сен эки де адамгъа айт, этген затларын барысы да янгыздан башласын». Муну этген бары да яхшы затын ноль этген Аллагьу Таала. Бу да янгыдан башлама тарыкъ. О бирисини буса этген бары да яман заты гечилип, о да янгыдан башлады. Муна гьана Аллагьу Таала секундгъа алышдырып бола. Межитден къуваламагъа алкъачан да ярамай буса, гелип тавба этме сюедир балки, не билесен. Шо кюйде бир дагъы бир алкаш адам, бир алим адам хабарлай эди. Шолай ичген кюйде гелип межитге биринчи намаз къылып, сужда этген ерде оьлген эди. Не билесен, о нечик болду? Эгер нажас эте буса межитни, олар уьстю къан буса, гьей, токъта гьали, тазалама арив сёз бар чы. Абдулкъадир Гилани билесиз барыгъыз да. Каабаны къумачарына илинген болгъан деп айта. Дуа эте болгъан, ялбарып Аллагьгъа: «Я Аллагь, إن كنت لا تريد أن تغفر لي». Аллагьым, сен менден гечмеге сюймеймисен, дей болгъан. Гечмей къоямысан бу дюньяда, гечме сюймеймисен, «فاحشرني أعمى», къыямат гюн мени сокъур этип сама ярат, дей болгъан. Шо мен шунча насигьат этип, гьакъ динге чакъыргъанларым гёрмей сама къалайым, дей. Къара уялывгъа, оьзюню тёбенлигине къара. Нечик Аллагьны уллу валилеринден Абдулкъадир Гилани. Рамазан Бути рагьимагьуллагь айта эди: Абдулкъадир Гилани, имам Рифаи, шо уллу устазлар, дей эди, пайхаммар болма аз къала эди деп айта. Вагьйу ёкъ дей оьзлеге, дей. Эгер Жабраил алайгьиссалам гелип пайхаммар йимик Къуран тюшюре болгъан буса, пайхаммарлар болар йимик адамлар эди. Шунчакъы да асил къылыкълы адамлар эди. Гёремисен, тагъылып Каабаны къумачында да айта болгъан: «Аллагьым, менден гечмей сюймеймисен, гечмей къоямысан, мени сокъур этип сама ярат», — дей. Сонг да, къардашлар, оьктемлик масъаланы булай зат. Инсан, инсан, биз билдик, оьзюне тийишли тюгюл деп айта оьктемлик. Неге тийишли тюгюл? Рагьат пример алсакъ, масала, бир къысгъа адам, алаша адам гийген узун опуракълар, узун шарбар, узун адамланы затларын гие. Ошаймы шо зат шогъар? Ошамай чы я, бу авлиягъа, бу этеген затгъа башына етишмей деп айып этесен. Неге? Оьзюгер къыйышмайгъан затны гийген. Оьктемлик де Аллагьныки деп айта. Аллагьны Мутакаббир деп Аллагьны аты бар. Оьктем деп. Аллагьу Таалагъа бакъ, неге Аллагьны атына къыйышма ярамаймы? Ярамай. Бу Аллагьгъа хас ат. Аллагь оьктем болса да, Аллагьгъа тийишли о. Неге тюгюл эсе, «لله ملك السماوات». Аллагьгъадыр бары да зат деген, кёклени, ерлени ичиндеги. Аллагь оьзюгер къыйышмайгъан затны этмеди. Масала, узун адам оьзюгер гёре узун опуракъ гийсе, эрши гёрюнеми? Гёрюнмей чи. Оьзюгер гёре затны гийген. Аллагь оьзюгер тийишлидир. О саялы къыямат гюню айтажакъ: «لمن الملك اليوم؟» Кимгедир бугюн пачалыкъ? Жавап бермеге гьеч зат болмас, гьеч адам болмас. Аллагь оьзю берир. «لله الواحد القهار» деп. Бир Аллагьгъа, бар затгъа гюч чатагъан деп Аллагь шулай жавап берир. Гёрдюгюзмю? Оьктемлик оьзюгер тийишли тюгюл затгъа тийишли болуп айланмакъ. Гьали гьадисден дагъы да арив англашылажакъ бизге, иншааллагь. 613-нчю гьадисге гелейик. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي, пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды: «لا يدخل الجنة», женнетге гирмес, «من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر», оьзюню юрегинде хомурсгъа чакъы оьктемлик болса, дей. Субгьаналлагь, не зат экен де оьктемлик? Нечик болагъан затдыр? Сорав гелме тарыкъ тюгюлмю, не затдыр да оьктемлик? فقال رجل, бир гиши айтды: «إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا». Адам, гьар адам сюе оьзюню опурагъы арив болгъанны деген. «ونعله حسنة», гиеген аякъ гийимлери де арив болгъанны. Масала, шогъар ошап, масала, аты арив болгъанны, машина арив болгъанны, арив ийис гелгенни, масала, сюе тюгюлмю? Неге тюгюл эсе, Аллагь арив, арив затны да сюе дейбиз тюгюлмю? قال, пайхаммар айтды: «إن الله جميل». Аллагь арив. «يحب الجمال», арив затны да сюе. Опурагъынг арив болсун, онда гьеч зат ёкъ. Англата тура, гёремисен? Опуракъ бирев арив гийине буса, «А, зорба гийине бу, оьктем бу», — деп айтма ихтиярынг ёкъ. О гийинегени нечик гийине? Оьзю Аллагь да арив, арив гийинмек, аривлукъ саялы ислам дини. Амма шу арив гийинмеклиги оьктем болмакъ учун буса, башгъаланы арасында мен асил гёрюнейим, олар эниш гёрюнсюн деп, о вакъти гьарам бола, о юрегинге гелеген зат. Амма арив гийингени, таза турайым, магъа да приятный болсун деп гийинемисен, онда зат. Булай Къуран аятларда бар, къатынгишилеге сиз безенигиз, сизин къатынлагъа, о кюйде къатынлар эрлерине безенсин деген, арив болсун деген. Онда гьеч гери ургъан зат ёкъ. Ят эргишилеге, ят къатынгишилеге безенме. О гьарам бола. Пайхаммар айта тура, не затдыр оьктемлик, къарагъыз. Точный кюйде айта, мекенли. الكبر, оьктемлик, بطر الحق, гьакъны къабул этмемек. Нечик къабул этмемек? وغمط الناس, инсанланы да эсгик гёрмекдир. Гьакъны къабул этмемек нечикдир? Масала, биревню гьакъы бар, бермейсен. Ёкъ, бол шундан дейсен, ишлетип. Къара, уллулукъ этесен, гючюнг гёрсете турасан, о бир. Яда буса шо межитден къувалап чыгъаргъан адам азын алдын, тешемединг. Она гьана о эки. Дагъы да, масала, межитде бирев де ер тутма ярамай. Гелип межитде ер тутасан. Гьай, къоймайсан олтурма дагъы башгъа адамны. Яда шу межит меники дейсен. Дагъы адам гирмесин дейсен. Бар чы олай адамлар. Межитлеге гирме къоймайгъанлар бар. Аллагьны уью. Я оьзюню уьюне къоймаса, башгъа зат. Маршрутка да къоймаса, масала, маршруткагъа берген оьзюню гьакъын, къырыйында бош ери бар, аягъын салып олтурма къоймай. Оьзюнюки тюгюл чю. Шогъар биз нечик ачувланабыз? Я адам тюгюлдюр шо адам, эй. Маршруткада ер тутгъан дейсен, тюгюлмю? Гьакъын да бермеген оьзю, башгъа адам да олтурма къоймай. Аягъын узатып. Наглыйлыкъ да дюр, оьктемлик де дюр. Шону биз эрши гёребиз, тюгюлмю? Гьали бу ерде бириси адам, межит Аллагьны уью. Межитде этсе шо зат нечик болма герек шо? О нечик эрши гёрюнме тарыкъ? Она гьана, сен адамланы гьакъы бар затны сен гьакъын алма къоймайсан. Сен хозяинчик этесен. Аллагьны уьюнде де этесен шо затны. Она гьана, сен нечакъы нечик болуп гёрюнюп айлансанг да, малайик болуп гёрюнюп айлансанг да. Она гьана оьктемлик, Пайхаммар дословно гелтирген оьктемлик. Адамланы гьакъына тиймек, зулму этмек. Башын гётерип айланып алмакъ тюгюл янгыз. Башын гётерген буса, нечик гётерген? Оьрден къарама гётереми? Бишрул Гьафи, билесиз кёп ону хабарын. Ялан аякъ Бишр деп Аллагьны бир валилеринден уллу вали, Багъдат шагьарда. Бек яман юрюй болгъан. Ашап-ичип, гьара-гьурай булан, къатынгишилери булан. Бир Аллагьны яхшы къулу эшигине данг этип, эшигине данг этген заманда бир къуллукъчусу, къатынгиши гелип: «Не сюесен?» — деген. О гиши сорагъан: «Шу уьйде турагъан адам оьзден адаммы яда къулму?» — деген. О къатынгиши айтгъан: «Озокъда, оьзден адам», — деген. О гиши айтгъан: «Къул болгъан буса, этмежек эди шу затны», — деген. «Къул болгъан буса, этмежек эди шу затны. Озокъда, оьзден», — деген. Ону маънасы недир? Оьзден булай къул тюгюл, къарабаш къул деген оьзден тюгюл. Аллагьны санамайгъан бир затгъа да, бир затны да бир затгъа тешемейген, оьзю сюйген кюйде турагъан адам чы дагъы деген. Аллагьны къулу буса деген, мен Аллагьны къулуман деп, Аллагьгъа бойнун берген адам буса, шу затны этмесе деген маънаны айтып къойгъан огъар. Сёз айтасан, оьзден чи дагъы, къул болгъан буса этмесе эди деп гетип алгъан. Ону къарабаш, ону терен маъналарын англамагъан. О Бишри сорагъан къарабашына: «Ким гелген эди?» — деген. «Оллагь, бир адам бар эди, гелип, шу уьйню еси, бай адам болгъан бу Бишри. Арив яшайгъан адам болгъан. Оьзденми, къулму деп сорады. Мен айтдым, оьзден деп. О айтды, къул буса, шулай этмесе эди шу, шулай турмаса эди деп айтды», — деген. Шо ерде, къара, нечакъы биз айтабыз чы, аз замандан адам арышны алып бола. Шо сёзлер яхшы адамдан, о гелген адам яхшы адам болгъан, Аллагьны яхшы валиси болгъан. Болмагъан буса, асар этеми, шо бир сёзю шону, шо яман юрюп турагъан адамгъа юрегине гирип къалгъан. «Къайда шо адам гетди, къайда гетди?» — деген. Шо аякъларына аякъ гийим бар да, гиймеген кюйде чабып гетген шо адамны излей туруп артындан. Шо саялы Ялан аякъ Бишр деп ат къойгъан огъар. Шо Багъдатда даим шондан сонг ялан аякъ юрюп тургъан, шо гюнню унутмайын деп. Шо барып шо адамгъа да ёлугъуп айтгъан: «Сен не айтма сюе эдинг шону булан?» — деген. «Оьзденми, къулму?» — деп айтып. О айтгъан: «Мен айтма сюе эдим, — деген, — Аллагьны къулуман деп айтагъан адам шулай яман юрюмес деп айтма сюе эдим», — деген. «Сен оьзденсен, шо саялы айтаман», — деген. шо ерде иман шагьадатны да кюйде салып, шогъар тавба да этип, бугюнден сонг мен бар затны къойдум деп, Аллагьны валиси, муна 1403 айлар гетип тура, бизге ону калималары, о айтгъан сёзлери гьаллангъы да гёчюп тура. Муна, яхшы адам, о саялы чы да валилеге ёлугъугъуз, яхшы адамлагъа ёлугъугъуз деп неге айта? Оланы сёзлери сен китапда охугъанда йимик болмай. Шо айтгъан сёзюню оьзю булан бирче нуру бола дей. Шо нуру сени юрегинге гирип къала. Шо Бишри Гьафиге гиргенде йимик. Бирисилер Абдулкъадир Гилани айтгъан сёзлери йимик. Муна гьана оьктем, Аллагьу Таала, я Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта, иман да, оьктемлик де бир адамны юрегинде жыйылмас деген. Шунчагъа да оьктемлиги болмай боламы адамны? Нечик де гелип къала чы бир-бирде уллулукъ. Ла яжтамиъ деген заманда узатылмас. Шо билгендокъ юрегине, ай, мени юрегиме оьктемлик геле алдымы деп, шо секундда, шо сагьатда сен тавба этме тарыкъсан. Шо зат таймагъан кюйде гетсенг, женнетге гирмес деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо оьктемликден тавба этме тарыкъ. Амма иманны къабул этмеген оьктемлик болса, шексиз женнетге гирмес. Амма булай инсанланы арасында опурагъы булан, малы булан, абуру булан оьктемлик этген адам шо затындан чайылмай туруп, отда ялламай туруп, шо гирмес деп айта. Шу гьадислер, иншааллагь, бизге, Аллагь буюрса, бугюнге таманлыкъ эте. Аллагьу Таала, я Аллагь, эшитилген гьадислер булан амал этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Акърабун наси илаллагь, инсанланы лап да ювугъу Аллагьгъа деген. Архамугьум илан нас, инсанлагъа языкъсынагъан, рагьму юрек булан къарайгъан. Сонг да булай айтылгъан кёп сёзлер бар. Гьар сен гёрген адамынга шу Хизир деп къой деген. Хизир, Хизир алайгьиссалату вассалам, Хизир пайхаммар. Хизир пайхаммарны хабарлары билесиз, пароходну теше болгъан, бары бир яшны оьлтюрюп къойгъан. Аллагьу Таала бир сынавгъа Муса пайхаммаргъа гёрсетген бир аламат болгъан. О саялы яман затны этеген адамны гёрсенг, балки бу адамны башгъа яхшы затлары бардыр. Мен шондан яманмы, шондан ким биле деп. Бу англатмай, я, о яман юрюй, юрюсюн, мен огъар уллулукъ этмеймен. Гьар ким оьзюню гюнагьына жавап бере деп къойсун деген зат тюгюл. Сен озокъда огъар айтма тарыкъсан: «Эй, бусурман къардашым, шу зат ярамай, шулай этме, шулай этме герек», — деп айтмакъ борчубуз. Юреклени Аллагьу Таала тазаласын, Аллагьу Таала имандан артдырсын ва оьктемлик, уллулукъ бар буса, Аллагьу Таала оьзюню гючю, къудраты булан тайдырсын, я Аллагь. Амина, амина, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.